Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onárar muntu ar kessú ekkán hóbor loi aigiyé, ziyán niki Bangladecor muhajir kemp asé, musuni kemp asé, musuni kempor kessú riport loiyóre aigiyé. Tóile age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hotá fúniyóre, kessú hotáre zehénot aniyóre báfa sinta goródde yíanot. Tóile yar baade zai, Bangladecor muhajir kempor mazé goto haliya ziyán niki musuni kemp, birik filor entu ziyán niki rasta asé, nela gola goré de, zadi murar uzu zagói de, entu neiliyóre oinno oinno mikká zai fare de. Endilla zagattú uggúa bái neiliyóre zaite kessú manúice kidnap gorí loi zaiyóre beci zulum ottasar ókkol goijjé, théngor gus foijjonto haçi diyé, onáráre dahái no farir. Kiyólla endilla lowor mamla ar endilla hótara zinis ehón YouTube or hélaf, yíanolla bóli dahái no farir, onáráre icára bicára kessú hotábattára hoói. Ziyán niki mamla goitté manúiccúa honó beci hóraf manúic noó, eddur hóraf manúic noó, tar gaáre te nizoré nize dukdanga goríyoré há de endilla maincór bútore. Iín ziín niki añára Ruáingga koumor bútore oboido guruf ókkol Bangladecor mazé toiyar óiye, iínor bútottu ham yían gorá giyé. Éide kessú hotábattára loiyóre dahá zadde estániyo manúic, kessú gunda cánda ókkol ódode cámil asé, mogor Ruáingga koumor ziín niki oboido gurufor oboido fuain ókkol asé, manúic iín fura cámil asé. Te añára din bodin endilla hálotot uddúa, endilla thaimot uddúa, añára zodi Ruáingga koumor nojuwanoré zodi añára nojuwane nojuwan fúrai feli di zodi óile, aññí Bangladecor estániyo maincór ikká aññí kosúri nodi, ítara añáráre nogoríbou. Kiyólla nogoríbou de? Ítara gaar kúde nogoríbou. Éçe zodi aññí zodi cámil táki, aññí zodi hoói, añár loiyóre fúañijja uggúa estániyo manúic, aññí zodi hoói, eéñ dustó, aziya ekká ham gorá forer. Endilla añár decót tákite añár gór loiyóre, itarár gór loiyóre ódot accíl, tóile entu címa théla thélilla hozi óiye dé éçe añár baforé ite maitto accíl. Añáttu yían foticót luwa forer, ekkená gorí añáre hélaf gorá foribóu. Zodi eén hoóidde zodi óile, éçe yó honó kessú faní taní nohábaile, corbot torbot nohábaile, saá tá nohábaile, fan siget nohábaile, tó Bangladecor estániyo manúic. Éçe zodi tuñí zodi kessú zodi doódde zodi óile, kessú bizai faijjó de zodi óile, tuáñre yíanor mazé zeddúr hélaf gorá foré, eddúr goríbou. Tó Ruáingga koumor ziín niki oboido ókkol asé, Ruáingga koumor nam di, tóile íine cámil tákiyóre e báiware hótara goijjé. E báiwa basé ne nobasé biccác nái. Hálote aññí ziyán niki saiyí. Tó yíanolla bóli aññí añár koumor ziín niki nojuwan ókkol Bangladecor muhajir kemot aziya zedún niki 53 naki fañsán kem asé bóli hoór, aññí beggúnoré muhátek goríyoré hoóidde, onorárottún eén ekkán zorulot, zedún niki kemor mazé am pablik, am Ruáingga koum mozulum ókkol asó, iínottú ekkán eén zorulot de beci ettefakor. Ziín niki oboido ókkol manúic ókkol asé, onorá añára beggúne zani, oboido hon tará, oboido guruf honnúa. Ar e decor mazé yían honó añár dec noó, añára meéman giyí de meémanor górot. Éçe zodi añára zodi hátiyar dóredde zodi óile añára íba oboido. Éndilla oboido gurufor oboido manúic honnúa añára siniró. Siní baade añára zodi ettefak óiyore íinoré zodi añára zodi basí no faridde zodi óile, yían añárár bicí maa bóli buzí aññí. Añára onoráttun maiyafuain bóli hoó, morotfuain bóli hoó, ze honó maiyafuain morotfuain ziínottú cáhos hímmot asé, íinottú beggúnottú dol bañdí endila ek hotár mazé, ek awasor mazé añáráttun endila uggúa cómoti nangori bañdíyore táhon zoruri. Kiyólla? Hóraf manúic ziín asé, iínoré añára dóriyore hótom goríbolla. Kiyá gom manúic ókkol dóriyore hótom gorédde, kiyólla gorédde? Tuñí óito fare decólla báfa sinta gorór, koumor babote hotábattára hoór, abas tulór. Ekkán óito fare koume cánti fade endila ekkán abas tuilló, óito fare koume cánti fade endila ekkán hotábattára hoór, endila ekkán ham gorór, endila ekkán rastat mazé áñçor. Ei yíano i manúic íbaré hótom gorédde, ziín niki obóido hátiyar dóriya gurúp Bangladecór mazé asé, iíne. Bangladecór focácon ziín niki armi asé, armir mezor ókkol asé, ítararé onorá hoóiyoré, onorár gín onorá ettefak óiyoré, onorá kemor mazé kiliyar gorí sáf gorí felibálla añáttun iín óile ekkán elan hísafe onoráre mocora dito mone hoór. Tóile onorá ei mocora loiyóre zodi onorá nizor gaaré nize basaité mone hoilé, nizor maa boinaindóre basaité mone hoilé, añáráttu obóido gurúp íbaré añzai féla foribó. Nam nicán no táfan gorí endila gorí añzai féla foribó. Te aññí acá goríyum, añár maa boinain baf báiyain ókkol, Bangladecór muhájer kemot asó de ín, maiyafuaindór gurúp, maiyafuaindór gurúp, onorá toiyari óiyoré boi táko. Kiyólla? Obóido gurúfe onoráre hámela gorí no faribán. Ar ziín niki noujuwan ókkol asó, iíne, iínor uggúa gurúp, onorá ettefakor sáte boi táko. Kemot endila obóido mamela ókkol óile onorá beggúne ek awase, zeén niki Zamtoli kemor mazé goijjé, endila gorí ek awase gorí faribán, ek dhoilla gorí hotá hoi faribán. Toi yíanor mazé bicí bicí kamiyabi asé de yían dahá giyé. Ar Bangladecór focácone yó onoráre honódin armi ókkole, hókumotor ehón asé de hókumote onoráre hóraf no hoibó. Kiyá? Onorá endilla hóraf manúicoré onorá mukabela mazé tíya goráiye de tolla. Hóraf manúicoré tuáñra tíya goráiyore dobon goró de tolla. Hóraf manúic iínor duara Bangladecór ekkán bicí bicí durnam ói zargói. Fura duniyair muúntu Bangladecór ekkán durnam ódde. Yíanolla bóli Bangladecór pablik ye no saá, Bangladecór durnam, hókumote ye no saá de Bangladecór ekkán hóraf nam ók. Toi Bangladecór hóraf nam no fán, pablikor ekkán durnam no fán, endilla bóli onorá zodi tíya ódde zodi óile onoráre aró ki hoibó de, donnobad dibó de. Te yíanolla bóli aññí añár koumor maiyafuain morotfuain beggúnoré ettefakor ekkán mocora dito mone hoór. Onorá fottí ekzon ettefak óiyoré endilla hóraf manúicor bac faiyó de zodi óile yían mazé onorá tuaiyóre hóraf manúic íba neelaiyóre koumor muúntu aníba bóli. Ar fura decbacir muúntu aní diba bóli. Ibá hóraf manúic endilla, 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 endilla. Eén hoiyóre onoráttu anon zoruri óiye de. Te acá gorí de añár koumor maa boinain, baf báiyain ókkol, onorá kemor mazé úde bát hái, zettáran foór ettáran bát háiyore, gúm zai zaiyore din no félaiyó. Yían añárálla ostáyi zaga, añáráre ostáyilla diyé de. Añárálla ekkán thaim asé. Añáráttu thaimor baáre añára ek sekeno Bangladecór zobinor mazé añára mehmandari hísafe tái no faijjúm. Kiyólla? Añáráttuno decór zorurot de tolla, añáráttuno otónor zorurot de tolla. Ítarattu otón asé, otónor mazé añáráre zetodin niki taráttun cánti lage, etodin foijjonto rakí faribó de. Tará zeddúr borái fare, eddúr loiyóre rakí faribó de. Yár baáre honó, añáráre honó azibon bórolla zaga di no faribó, noó rakíbo. Éçe bútore añáráttun, añárár gín añáráttun ham kuittháiyore nizor decór mazé nizottú zam maron zoruri. Ar nizor decór mazé endilla difailla moidanor mazé lamon añárálla zoruri. Zeén gorí fari eén gorí. Ar Bangladecór hókumote añáráre rasta gorí no der deri. Bangladecór dhoóñr dhoóñr hókumotor zimmadar ókkolóre onorá hoó, ó añáráre ekkána gorí, añára zaibollá, añáráre ekkána rasta gorí do. Añáráttun, añárár decór mazé zaiyóre, añárár difaiyí, añáráttu añára larái, añáráttu goríyoré, añárár decóre añáráttun honókkán sófol gorá forer. Añára honó onorár decór mazé azibon bór tái no faijjúm. Yián hoiyóre onoráttu nizottún luwa foribóu rasta yián. Ze honó ziníc uggúa dudór fuain saiyó na. Zodi oñl súi súi zodi, oñl súi súiyóre zodi kélai kélai táile maye honódin dud no de. Ebbe oñl no súi guccá gorí zodi hañda cúru goré, fua íbaré maye duñri zaiyóre, maar forana bordac no óiye dé, dud di féle. Hotá buzí faijjó né? Toi yíaye mesal endilla. Añára zodi oñl no súiyóre zodi hókumot hoó de íba añárálla maa baf, Bangladecór hókumot íba ehón añárálla maa baf óiye. Ei maa baforé zodi añára zodi cúndor gorí zodi hañdi hañdi zodi tha mari mari hañdiyóre zodi añára zodi buzáidde zodi óile, ekbar, duibar, tinbaror mazé añárár hotá yián rakíbou. Añárár hotá yián rakíle añárár fúañti fura Bangladecór pablik óite dóri, hókumot óite dóri, beggúne añárár fúañti sát dibou. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faribá. Baiththár mazé añí onoráre buzái di de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárár cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.